Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau fanongo ai ki hoʻo folofola. Mau kole ke ke ʻaloʻofa mai mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakamolū homau ngaahi loto maka, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Pea lilingi mai mo ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko ʻa e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e ʻuli mei homau ngaahi loto. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo Maʻafu Palu. Fakahoko atu e polokalama fakauike ko eni ʻoku tau faʻa felōngoaki ai, ʻa e fakalaulauloto ki he hala kuo tofa ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ou fakaʻamu ke tau kamata heni haʻatau talanoa ki he ngaahi meʻa tefito, pe tau pehē ko e ngaahi pou tuliki eni ʻo e siasi. Pea ko e ʻuluaki pou tuliki ʻo e siasi, ko e Tohi Tapu. Tefitoʻi meʻa ia ʻoku taau ke mahino ʻaupito ʻaupito, ko e pou ia ʻoku totonu ke langa ʻaki, pe ke teketeke ʻaki ʻa e siasi, ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻE kamata ʻa e fakakaukau mo e mahuʻinga ʻo e Tohi Tapu ki he siasi, mei he ʻaho ko ē ʻo e fetaulaki ʻa ʻIsileli mo honau ʻOtua ʻi Sainai. Ko e ʻaho ko ia, fakamatala ki ai ʻa ʻEkisoto vahe 19, ʻoku ʻiloa ia ʻi he Fuakava Motuʻa ko e ʻaho ʻo e siasi, pe ko e ʻaho ʻo e fakataha. Pea ʻaho foki ko eni ko e fuofua fetaulaki ia ʻa e ʻOtua, Sihova, pea mo hono kakai. Ne pehē ange kinautolu, fakatauʻatāina mei ʻIsipite, pea ne tataki mai kinautolu, pea ne ʻomi eni kinautolu, ʻo ne pehē ke nau fetaulaki, ko e ʻuluaki taimi eni ʻenau fetaulaki. Ne ʻamanaki lelei ʻaupito e kakai te nau ō mai, pea nau lava ʻo fakafeʻiloaki mo Sihova, pea nau sio ki ha fōtunga ʻo e ʻOtua. Ka mou meaʻi pē meʻa naʻe hoko. Talamai, ko e ʻaho ko ia naʻe hifo mai Sihova mo e ʻahiohio, mo e ʻao, mo e fakapoʻuli tuʻu ki he moʻunga ko Sainai. Pea naʻe tuʻutuʻuni kia Mōsese ke ʻoua naʻa ofi mai ha taha. Pea naʻa mo ha monumanu pē ʻe ofi ki he moʻunga, naʻe pau ke tāmateʻi ia. Fakailifia pehē ʻa e hāʻele mai ʻa Sihova ke feʻiloaki mo hono kakai. Pea naʻe ʻikai ke nau mamata kinautolu ki ha fōtunga ʻe taha ʻo e ʻOtua. Ka naʻa nau fetaulaki pē pea mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Naʻa nau ʻunuʻunu atu pē, pea fakafetaulaki mai kiate kinautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene fai ʻaki ʻa e fekau ʻe 10. Talanoa kia Mōsese, Teutalōnome vahe 4, pea ko e veesi 10, pehē ʻe Mōsese ʻo ne fakamanatu ki haʻa ʻIsileli ʻa e foki ko e tohi Teutalōnome ko e toʻu tangata hono ua eni ia ko ē haʻu mei ʻIsipite. ʻOsi ʻenau ngaahi kui ʻanautolu he mate ʻi toafa, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ne ʻave kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo tataki kinautolu ʻa e fuʻu fononga ko ē mo Mōsese mo ʻĒlone naʻe haʻu mei ʻIsipite, taʻu ʻe 40, kae ʻoua ke nau mate kotoa e foʻi toʻu tangata naʻe haʻu mei ʻIsipite, ngata ʻia Kēlepi mo Siosiua, foʻi toko ua pē naʻe hao mei he fononga ko ē mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻE fakamatala ʻe Mōsese, nau tuʻu eni ʻo hanga ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea ko Teutalōnome eni pea talaange leva ʻe Mōsese, mou manatuʻi e ʻaho naʻa mou tuʻu ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi Hōlepi. Ko Hōlepi ko e hingoa pē ia ʻe taha ʻo Sainai. Pea folofola mai ʻa e ʻOtua kiate au, fakataha mai ʻa e kakai kiate au, koeʻuhi ke u ʻai ke nau fanongo ki heʻeku ngaahi lea, koeʻuhi ke nau ako, ke nau ʻapasia kiate au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻenau moʻui ʻi māmani, pea ke nau ako ʻenau fānau. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, Teutalōnome vahe 4 veesi 10. ʻA ia, ko e ʻaho ʻo e siasi, ko e ʻaho naʻe finangalo e ʻOtua ke fakataha mai hono kakai, hono siasi, koeʻuhi ke nau fanongo ki heʻene folofola, pea nau ako ai ke ʻapasia ki he ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻenau moʻui ʻi māmani. Pea ʻikai ngata ai, ka nau ʻave e folofola ko ia ʻo akoʻi ʻaki ʻenau fānau. Mou meaʻi kāinga, ko e polokalama mahuʻinga taha ko ē ʻa e siasi e lotu fakafāmili, tau liʻaki ia ʻe kitautolu. Tau ō, ko e siasi, mei he fakakaukau ko eni maʻu mei he ʻaho ʻo e siasi, ko e fakataha ʻa e kakai ʻo e ʻOtua ke fetaulaki mo honau ʻOtua ʻi heʻene folofola. Ko hotau fetaulakiʻanga mo hotau ʻOtua, ko e folofola hotau ʻOtua. Pea fakafetaʻi, kuo hiki tohi e folofola ko ia e Tohi Tapu, kuo ʻomi kiate kitautolu ʻo lau, pea lava hano malangaʻi, ko e feituʻu ia ʻoku tau fetaulaki ai mo hotau ʻOtua. ʻOku tau ō ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, tau ʻunuʻunu mai ki he siasi, tau siasi mai ke fanongo ki he folofola, ke fetaulaki mo hotau ʻOtua ʻi heʻene folofola. Koeʻuhi ke tau ako ke ʻapasia ki hotau ʻOtua he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ka tau ō ʻo akoʻi ʻetau fānau. Kāinga, ʻoua te mou liʻaki homou fatongia ko ia, e fatongia fakasiasi ia. Tau ō mai ʻo fanongo ki he folofola, tau ō ki ʻapi ʻo fai ʻetau lotu fakafāmili. Koeʻuhi ke lau e folofola ʻa Sihova, ke fanongo ki ai e kiʻi fānau, pea akonekina kinautolu he folofola ko ia, koeʻuhi ke nau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, ko e kamataʻanga ia ʻo e mahuʻinga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he siasi, ko e ʻaho ʻo e siasi. Ko e ʻaho ko ē naʻa nau ʻuluaki fetaulaki ai mo Sihova, naʻe ʻikai te nau mamata ki ha fōtunga, naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Mou meaʻi ko e ʻuhinga pē ia ʻoku ʻikai taau ia ke tau ngaohi ha faʻahinga fōtunga, ha faʻahinga meʻa. He naʻe ʻikai ke tau sio kitautolu pe te tau mamata, ʻikai ke mamata e siasi, ʻuluaki ʻaho naʻa nau fetaulaki ai mo e ʻOtua, ki ha fōtunga ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha fōtunga ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ko e laumālie. ʻOku ʻikai ha sino ia ʻa e ʻOtua, hangē ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai e Māmonga, talamai tokua ʻoku sino kehe e Tamai, sino kehe e ʻAlo, sino kehe e Laumālie, teʻeki ke tau sio tautolu he meʻa pehē he Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ia ko e laumālie, ngata ʻi he ʻAlo, ko ia ʻoku nofo sino ai, talamai kiate kitautolu ʻe Paula, Kolose 1 veesi 19, nofo sino ai e kātokātoa ʻo e ʻOtua. Ko e Laumālie mo e Tamai, teʻeki ai pē ke na ʻasi naua ʻi hana fōtunga fakasino. Ko ia, ko e ʻaho ʻo e siasi, ko e ʻaho ʻo e fetaulaki mo Sihova heʻene folofola, ke tau ako ke ʻapasia kiate ia, pea ʻikai ngata ai, ke tau ō ʻo akoʻi ʻetau fānau. Sai, mahuʻinga ʻaupito e folofola hotau ʻOtua. Ko e folofola ko ē hotau ʻOtua, talamai ʻe Saame 33 veesi 9, ko e folofola ia naʻe tupu mei ai ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa ne folofola, pea hoko ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa ne fekau, pea ʻi ai ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia, naʻe kau ai ʻa e siasi ʻi he fekau ʻa e ʻOtua. Mou meaʻi kāinga, naʻe ʻikai ko tautolu ē naʻa tau fakatupu e siasi. Ko e siasi ia ko e fakakaukau ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi ʻĪteni. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻe ngaohi ʻe he tangata mo e fefine, ko ʻene fakakaukau ʻana ko e misiteli, ko ʻene fakakaukau ki he siasi. ʻI he ʻaho hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e tangata ʻe nofo mali mo hono siasi, ke na feohi ʻo taʻengata. Ka ko e tupuʻanga ʻo e siasi, ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. Naʻe ʻikai ko koe ē, fakapolepole pē ko mautolu naʻa mau fokotuʻu e kiʻi siasi ko eni. Ko e ʻuhinga pē hoʻomou kau ai, he naʻe folofola pehē ʻa e ʻOtua ke fokotuʻu hono siasi. Ko e siasi, ko e meʻa fakatupu ia ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻi tuʻa e siasi. Mou meaʻi ko e ngaahi meʻa kotoa pē he māmani ko eni, ko e ʻuhinga pē naʻe ʻi ai ʻana naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua. Meʻa naʻe ʻohovale ʻaupito ai e tuʻi ko ē ko Senakalipe mei ʻAsīlia. Ne pōlepole foki ʻo pehē, ʻō, e ngaahi tuʻi ko ē, ngaahi fonua ko ē ʻoku lava ikunaʻi ʻaki hoku fuʻu mafi. Ko e hā ha meʻa te mou lava ke maluʻi ʻaki kimoutolu Siuta? ʻA ia ko ʻene lea foki eni ki Siuta. Folofola ange ʻOtua kia Hesekaia pea mo ʻAisea. Ko e meʻa ko ē naʻa na ʻosi folofola, ko e meʻa ē naʻa folofola ʻaki ʻe au, teʻeki ke ne ʻilo ia ko au naʻa hanga ʻo fokotuʻu ia. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he māmani ko eni, ʻoku hoko mai ia koeʻuhi ko e folofola ʻaki ʻe he ʻOtua. Ka mou meaʻi pē ko e tefitoʻi natula ia ʻo e tangata. Ko ʻetau tefitoʻi natula ʻa e taʻetui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e tō. ʻO e hū mai e angahala, Sēnesi vahe 3, naʻe hū mai e angahala, hanga ʻe he tēvolo, hanga ʻe he ngata, fehuʻia e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni ko e folofola ʻa e ʻOtua. So ko e ʻaho ni, tau tui tautolu ki he ngata. Tala leva ia he kau faifekau mo kinautolu, ʻikai ke moʻoni. Ko e pē ngaahi folofola tokua ʻa e ʻOtua ʻikai ke moʻoni, hangē ko e folofola ko ē kau ki he fakasōtoma, ngaahi meʻa kau ki he malanga ʻa e kakai fefine, mo e ngaahi meʻa pē tokua ko e ngaahi meʻa ko ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau totonu ke tau tui tautolu ki ai. He koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻene folofola ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ia. Mou sio, ko e ngāue ʻa e ngata ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Ko e ngata ia, naʻe ngata ai ke tau taʻetui, ʻe fakamaauʻi ke tau mate, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ʻo ka tau ka talangataʻa. ʻA ia naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama, ko e ʻaho te mo kai ai te mo mate. Kae haʻu e ngata ʻo talaange, ʻikai, ʻikai te mo mate moua. Mou sio pē ʻoku tau kei tui ki he loi ko ia ʻa e tēvolo. Ko e meʻa ia ʻoku tau talangataʻa ai ki heʻene folofola. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻe hanga ʻe he tēvolo ia ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e ongo mātuʻa ke na tātālaʻa ki he lelei ʻo e ʻOtua. Tokua ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻe kau lelei kiate kinaua, ʻa e meʻa ko eni ʻe hoko. ʻA e meʻa ko eni tokua ʻa ʻena talangataʻa. Tokua ʻe kau lelei ia kiate kinaua ka ʻoku ʻikai ke loto e ʻOtua ia ke ʻai ke na ʻinasi he lelei ko ē. Mou sio ko e loi ia ʻa e tēvolo, haʻu mai pē tēvolo ʻo fakalotoʻi kitautolu ke tau talangataʻa ki heʻene folofola. Ka mou meʻa ko e folofola, ko e folofola mai ia ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi lau ia Kalētia vahe 3 veesi 8. Pehē ʻe Paula he Kalētia vahe 3 veesi 8. Ko e Tohi Tapu, naʻa ne sio fakalaka mai ʻa e ʻOtua ai, ʻe fakatonuhia ʻa e Senitaile ʻi he tui ʻataʻatā pē. Pea ko ia, naʻa ne malangaʻi ʻa e kosipeli kimuʻa ʻi he taimi kia ʻĒpalahame. ʻO ne pehē, ko e kakai kotoa pē ʻe monūʻia ʻiate koe. ʻA ia, ko e foʻi potu folofola ia mei Sēnesi vahe 12 veesi 3, ʻa ia pehē ko ē, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ʻo māmani. Ka ʻoku tala ʻe Paula ia Kalētia vahe 8, ko e Tohi Tapu naʻa ne malangaʻaki. Ka tau foki kia Sēnesi vahe 12 veesi 3, tau ʻilo ai, ko e ʻOtua ia naʻa ne folofola ʻaki kia ʻĒpalahame, ʻe monūʻia ʻiate ia ʻa e ngaahi kakai kotoa pē ʻo māmani. ʻA ia, ko e meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻOtua, ko e meʻa pē ʻoku lea ʻaki ʻe he Tohi Tapu. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ko e ongo meʻa tatau pē ia. Folofola ʻa e ʻOtua mo e Tohi Tapu, ko e ongo meʻa tatau ʻaupito. Fakaʻamu ʻe Paula mo e kau ʻaposetolo ke fakamahino kiate kitautolu, ko e meʻa ko e Tohi Tapu ko ē ʻoku hiki tohi, folofola ʻa e ʻOtua. Mou meʻa pē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, heʻene hanga ko ē ʻo fakafepakiʻi e tēvolo he ʻaho naʻe fai hono ʻahiʻahiʻi ia. Kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Mahino leva kiate kitautolu ko e meʻa ko ē kuo tohi, ko ʻetau tohi, Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai hono fuʻu ivi ʻona ke fakafepakiʻi ʻa Sētane, pea hola leva Sētane. Sai, ko e palopalema lahi ʻo e ʻOtua ia mo hono kakai, ko e ʻikai te nau fie fanongo ki he folofola ʻa honau ʻOtua. Palopalema eni ʻa e ʻOtua mo hono kakai, ʻoku ʻikai ko e kakai ia ko ē ʻi tuʻa. Ko tautolu pē ia ko eni kakai ko ē ʻi loto, kakai ko ē siasi, palopalema ʻa e ʻOtua mo kitautolu, he ko e kakai kitautolu ʻoku matamata tau liʻaki ʻetau folofola, ʻikai ke tau talangofua tautolu ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Mou sio he ngaahi siasi, mou sio he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko he moʻui ʻa e kakai, mo hono tali fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa ko ia. Hū mai ai mo e faʻa konā, mo e manumanu. Hū mai mo e ngaahi meʻa kehekehe ia, ngaahi angahala kehekehe ki he siasi. Koeʻuhi ko tautolu pē ʻoku tau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE folofola ʻa e ʻOtua ia Selemaia ʻo pehē, ʻa ko ē naʻa ku ʻomai ai homou ngaahi kui, ʻa ia ko ʻene talanoa foki eni ki heʻene ʻomai ko ē ʻenau ngaahi kui mei ʻIsipite. Naʻe ʻikai ke u fekau ai ʻanautolu ke nau fai ha feilaulau, pe ko ha feilaulau tutu. Naʻa ku talaange pē kiate kinautolu, mou talangofua mai kiate au kau hoko ko homou ʻOtua, pea te mou hoko ko hoku kakai. Mou muimui ki heʻeku ngaahi fekau, koeʻuhi ke hoko ʻo lelei mo kimoutolu. Ka naʻe ʻikai te nau fie fanongo kinautolu, pe te nau tokanga. Ka naʻa nau takitaha muimui ki he ngaahi filioʻi ʻa honau ngaahi loto fefeka, mo honau ngaahi loto kovi. Naʻa nau ʻalu holomui ʻo ʻikai te nau ʻalu ki muʻa. Mei talu e ngaahi ʻaho ʻo hoʻomou ngaahi kui, ʻa ia ko Selemaia vahe 7 eni veesi 25. Talu e ngaahi ʻaho ʻo hoʻomou ngaahi kui ʻenau haʻu mei ʻIsipite ʻo aʻu ki he ʻaho ni, mou fekau atu ʻeku kau sevāniti ko e kau palōfita kiate kimoutolu ʻi he taimi mo e taimi. Ka naʻe ʻikai pē ke mou fie fanongo hoku kakai kiate au, pe te mou fie tokanga. Ka mou fakafefeka homou loto, ʻo mou fai kovi ʻo lahi ange ia ʻi hoʻomou ngaahi kui. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki he palopalema hotau ʻOtua, ʻene fakaʻamu ki hono kakai ke nau talangofua, nau muimui ki heʻene folofola. Ka ʻi, pehē ange hono kakai ʻoʻona heʻikai te nau fie muimui kinautolu, takitaha muimui pē ki he ngaahi filioʻi ʻa hono loto. Mou sio ko ē, ʻoku ʻi ai leva e fakatokanga kiate kitautolu he Tohi Tapu, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau muimui ki he folofola. Mou manatuʻi ʻa Mōsese. Naʻe fekau he ʻOtua kia Mōsese ke ʻalu ʻo lea ki he fuʻu maka, ke puna mei ai e vai ke inu e kakai. ʻIta Mōsese he kakai, ʻalu ʻa Mōsese ʻo taaʻi ʻaki e fuʻu tokotoko ʻa e maka. Pea neongo naʻe puna mai e vai mei ai, ka naʻe folofola e ʻOtua, ko e meʻa ʻe ʻikai te ke tui kiate au. ʻA ia, ko e angahala kotoa pē ko e taʻetui. Sio ki he kiʻi meʻa naʻe fai ʻe Mōsese. Kiʻi meʻa siʻi, fekau ke ʻalu ʻo lea, ʻalu ia ʻo taaʻi. Ko e taʻetui ia. Naʻe talangofua pē, naʻe ʻalu pē ia. Ka ko e ʻikai ko ē te ne fai ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa naʻe houhau ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Sio kia Saula, manatuʻi ʻa Saula. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua Saula, ʻalu ʻo fakaʻauha, fakaʻaufuli ʻa ʻAmaleki. Kātoa tuʻi, fefine mo tangata, fānau mo e fanga manu. ʻAlu ʻa Saula ia, fakaʻauha, ne fakahaofi mai e tuʻi. Pea ʻikai ngata ai, ka ne toe tukuange hono kakai kau sōtia, ke nau toʻo mei he monumanu e lelei taha tokua, ko e ʻai ke nau ō mai ʻo fai ʻenau feilaulau. So, ʻi he taimi ʻe taha ʻoku tau pehē. ʻOku fai mai e folofola ʻa e ʻOtua ka tau pehē, ʻikai, ʻoku ou ʻilo e meʻa ʻoku toe sai ange ki he ʻOtua. ʻA moʻoni pē naʻe fakakaukau ʻa Saula ʻe toe sai ange e foʻi meʻa naʻa ne ʻai ʻe ia, e foʻi meʻa naʻe ʻai ʻe he ʻOtua. Tau fakakaukau pē, ʻoku folofola mai e ʻOtua ke ʻai ʻa e veili he ʻulu ʻa e kakai ʻofefine. ʻIkai, ʻikai, ʻoku ou ʻilo ʻe au ʻoku sai ange ʻai kahoa kula ai. Siʻi tau ʻai tautolu e meʻa. Folofola mai e ʻOtua, ʻoua te ke mānumanu ki he meʻa ʻa ho kaungāʻapi. ʻIkai, ʻikai, ka ʻoku faingamālie te u toʻo ʻe au ʻene koloa. Lau pē ke ne fakaafe, faingamālie ʻoku ou faʻo kātoa ʻe au ia ʻene meʻa naʻa ne ngaohi. So tau ʻalu maʻu pē tautolu mo e fakakaukau tokua. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau ʻilo tautolu ʻoku toe lelei ange ʻo kau ki he ʻOtua. He meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ka mou sio, fakatokanga kitautolu he meʻa ko eni. Fakatokanga ʻe Mōsese, fakatokanga ʻe Saula kiate kitautolu. ʻE ʻikai lelei kiate kitautolu heʻetau talangataʻa kitautolu. Neongo ko e fuʻu tukufakaholo, pe ko e taʻu fiha ia e tukufakaholo e siasi, ʻoku malanga e kakai fefine tokua ia mo faifekau. Neongo e fuʻu tala ko e tukufakaholo, ka heʻikai iku lelei. Koeʻuhi, he tau talangataʻa ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ōmai, ʻomai ʻe nautolu e ngaahi folofola kehe mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻi ai e hā fua. Ka mou ʻilo, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. ʻIo, tau toe fakaʻuhiʻuhinga, tau toe ʻomai e ʻū folofola kehe ke tāpalasia ʻaki e meʻa ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē ko e fekau mahino hotau ʻOtua kiate kitautolu. Tuku e meʻa ko ē, mou fai e meʻa ko ē. Meʻa tatau pē naʻe hoko ki ʻIsileli, Selemaia vahe 35 veesi 17, ko ʻenau talangataʻa, folofola leva ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi kau tau ʻo ʻIsileli ʻo pehē: Te u hanga ʻo ʻomi ki homou fonua Siuta, mo kimoutolu nofo ʻi Selusalema, ʻa e ngaahi kovi kotoa pē kuo u lea ʻaki ʻo kau kiate kimoutolu. Ko au kuo u folofola ʻaki, pea koeʻuhi ko e ʻikai te mou talangofua, ko au eni ʻoku ou ui mai kinautolu. Pea ʻoku ou ui atu kiate kimoutolu ka ʻikai te mou tali mai. Ko ia te u ʻomi e ngaahi kovi ko eni kiate kimoutolu. Kāinga, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Moʻoni pē ʻoku tau fiefia he maʻu hotau ʻOtua ke tau feohi mo ia. Ka mou meaʻi ko hotau ʻOtua, ʻoku ne fiemaʻu e talangofua kakato ki heʻene folofola. ʻOku tau fakalāngilangiʻi ai hotau ʻOtua, pea mahino ai ʻetau tui ki heʻene folofola, ʻa e ʻikai ke tau toe ʻomi ʻetautolu ha folofola kehe ke fakafepakiʻi ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ne folofola mahino mai kiate kitautolu. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne fiemaʻu kiate kitautolu ke tau fai. Pea hoko mai leva Sīsū ia kiate kitautolu, ko e hoko ia ʻa e folofola ʻo kakano. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Ko e naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū pea ʻikai tali ia ʻe hono kakai. Kae talamai leva ʻe Sione vahe 1 veesi 12: Ka ʻilonga kinautolu naʻa nau tali ia, naʻe hoko kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, naʻe fanauʻi kinautolu mei he ʻOtua, pea hoko ʻa e folofola ʻo kakano. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino kiate kitautolu, ʻoku totonu ke kakano ʻaki ʻetau moʻui e folofola ʻa hotau ʻOtua. Totonu ke kakano ʻaki ʻetau moʻui e ʻofa ʻa hotau ʻOtua, ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, ʻene fakamolemole, ʻene kātaki. ʻE kakano ʻaki ʻetau moʻui ʻa e fiefia ʻa hotau ʻOtua, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ngaahi meʻa kotoa. Fiefia he fai moʻoni. ʻA ia, mou manatuʻi ko e meʻa ko hotau ʻOtua Sīsū Kalaisi. Ngaahi meʻa ʻoku ne fai ia ko e ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa ia kiate kitautolu ke fai, ʻofa ki hotau ngaahi fili, fakamolemoleʻi kinautolu. Ka mou sio ko e meʻa ia ʻoku taau ke fakaʻai kakano ʻi heʻetau moʻui, ke mahino ko Kalaisi, ko ia ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva ʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi ʻo nofo loto heʻetau moʻui, ʻoku haʻu mo e fuʻu folofola ko ia ʻo fakaʻai kakano ʻi heʻetau moʻui. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ko e folofola kotoa pē kuo fakamānava mei he ʻOtua. Kāinga, Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke tau lau ke ʻosi e Tohi Tapu. Palopalema e fanga kiʻi lēsoni ko eni ʻoku tau toʻo mai he Sāpate ʻoku ou faʻa lea maʻu pē ki ai. Ko e lēsoni e Sāpate ko e kiʻi foʻi lēsoni pē ʻoku toʻotoʻo mai ʻoku hala ʻatā ke kau kotoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. Filifili mai pē ʻe he kakai ia ko eni ʻa e meʻa tokua ʻoku nau pehē ʻe sai kiate kitautolu. Pea ʻoku toutou repeat pē taʻu hono tolu kotoa pē. Tuku ia ʻe koe ka ke lau ʻe koe e Tohi Tapu hokohoko mei muʻa ʻalu ʻo aʻu ki mui. Lau e vahe 3, lau e vahe 4 he ʻaho. Koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. ʻE fakahinohino ʻe Paula ʻa Tīmote ke tokanga ki hono lau e Tohi Tapu. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Tokanga ki hono lau e Tohi Tapu. Talamai he Saame ʻuluaki, ʻoku totonu ke tau hoko kitautolu ko eni kakai ʻoku monūʻia, ʻoku ʻikai ke tau fie tuʻu he hala e kau faikovi. Totonu ke tau hoko kitautolu kau monūʻia ko ia ko e kakai tuʻu ʻetau manako ʻi he lao ʻa Sihova, pea tau fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau tukuange ʻetautolu e folofola ko ia, tau fakalaulauloto ki ai. Ko e meʻa lelei hono lauloto ʻo e folofola hotau ʻOtua. Mou meʻa kāinga, ko ʻetau moʻui ʻoku ʻalu ia ki he popo. Ko e fē pē ia ʻoku ʻikai ke toe lava koe ʻo sio, ʻikai ke lava lau lelei ho Tohi Tapu. Pea ʻoku lahi mo e hū mai ʻa e meʻa ko e loto ngalongalo he ʻaho ni. Ko e mahaki naʻe ʻikai ke lahi ʻi he ʻaho ko ē. Mahalo pē ko e liliu ʻetau meʻa ʻoku tau kai. Ka ʻoku ou tui au ʻoku kau lahi pē ai mo e ʻikai te tau fie ako maʻuloto ʻe tautolu ʻa e Tohi Tapu mo e folofola ʻa tautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke poleʻi kimoutolu kāinga. Tau lauloto ʻe tautolu e Tohi Tapu. Mou ʻilo ko e meʻa ia ʻe tokoni taha ki heʻetau manatu, ke taʻofi ʻaki e mole ʻetau manatu. Ko ʻetau hanga ʻe tautolu ʻo lauloto e ngaahi, sio ki he ngaahi Saame, Saame 150. Lauloto ʻe koe e ngaahi fuʻu Saame ai. Lahi ʻaupito e ngaahi Saame lelei. Ko e Saame 23 pē. Saame 25, Saame 46. Lahi e ngaahi Saame lelei ʻaupito ia kāinga, ko e Saame tau lea naʻa mo e Saame 51. Saame lelei ʻaupito ia kiate kitautolu. Fakaʻamu ke tau lauloto, totonu ke mahuʻinga pē ki he siasi ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Mou meʻa ko e folofola ʻa hotau ʻOtua, ko hono ivi pē ʻona ʻiate ia pē. Ko e ngaahi liliu lahi ʻoku hoko ki he māmani ko eni, ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ʻe he kakai naʻe liliu ʻenau moʻui, ʻenau lau e Tohi Tapu. Tau fakatātā, ko e fakatātā ʻoku fitaha mai pē kiate kitautolu ʻa e tangata fakalelei lotu mei Siamane ko Martin Luther, ʻa ē ʻi he senituli 16. Naʻa ne lau mo lau mo lau ʻa Loma vahe 1 veesi 17. Ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fakahā mai he kosipeli, ʻoku kamata mei he tui, pea iku ki he tui. Faifai pē ʻene lau. Pea mahino kiate ia ia. Tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻoku ne ngāueʻi. He ko e meʻa naʻe akonaki ʻe he siasi he kuonga ko ia. Senituli 15, 16. Tokua ko e māʻoniʻoni ko e meʻa ʻoku ke ngāueʻi ʻe koe. ʻE faifai ʻene lau ʻo mahino kiate ia, tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻoku te ngāueʻi. Ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e meʻa foaki, foaki mai kiate kitautolu, ko e meʻa ʻi heʻetau tui. Pea tupu ai leva ʻa e palotesi ko eni ʻoku tau hoko ai kitautolu, ko e Palotisani. Ko e ʻuhinga ʻetau Palotisani, ko e ʻuhinga ʻetau palotesi fakataha mo e tangata ko ia Martin Luther, ki he mafai ʻo e Tuʻi Tapu ʻo tau pehē, ko e mafai ko ē ʻoku totonu ke ne fakahinohino meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau fai, ʻoku ʻikai ko ha mafai ʻo ha tangata, ka ko e mafai ʻo e Tohi Tapu. Pea liliu ai ʻa māmani pea tau tuʻu ai ʻi he ʻaho ni, ko e kau Palotisani kitautolu. Mou sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko hono lau pē ʻo e Tohi Tapu ʻiate ia, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke toe haʻu ha taha fakamahino. Fiemaʻu ke fakahinohino, moʻoni pē ʻoku ʻi ai e kau ʻomai ʻo e ʻOtua, kau faiako mo e kau ʻevangeliō, ʻoku ʻikai ke nau tokoni ki hono langa ʻo e fale ʻo e ʻOtua, e kakai ʻa e ʻOtua. Ka mou meʻa, ko e folofola ʻoku fakamānavaʻi ko e pē hono ivi, ko e koto mālohi ʻoku moʻui. Lau ki ai Filipai, ʻa Hepelū vahe 4. Ko e koto moʻui, ko e koto mālohi, ne maioioʻi ʻetau aʻu ki he ngaahi hokotanga hui, ʻoku ne vavanga ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ne hanga ʻo ʻai ke fukefuke hotau loto ke eʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ʻoku haʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ne tokangaʻi ʻetau ngaahi moʻui. Mou sio ki ai, lau pē ko e folofola ʻa e ʻOtua pea ke kole ki he ʻOtua, ko e kole ko ē ʻe lau ko ē ʻa Paula kia Tīmote. Kole pē ki he ʻOtua pea tokoni mai ʻOtua ke fakamahino kiate koe ʻa e folofola ʻoku ke lau. Pea ko e meʻa fakaʻosi, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, lau ko ē ʻa Pita vahe 1, veesi 19 ki he 21. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ke tau tokanga ki he lea fakapalōfita, ʻa ia ʻoku pau ange. Tau tokanga mavahe ki ai, ʻo hangē ko ha maama ʻoku ulo ʻi he poʻuli, ʻa ia kuo hopo e fetuʻu ʻaho, pea maama mai ʻaho ʻi hotau loto. Kāinga, ko hotau loto ʻoku fonu ia ʻi he poʻuli. Manatu ki he folofola ʻa Sīsū ko Sione vahe 3, veesi 19, kuo hoko mai maama ia, ka ʻoku ʻofa e kakai ki he poʻuli. Ko hotau loto, fonu he poʻuli. Pea ʻoku mahuʻinga ke fakaulo e, toutou fakaulo e maama ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē ʻene folofola, ke tekeʻi e poʻuli lōlō ko ē. ʻOku moʻui ʻo ka ʻikai, ʻe toe kāsia pē ʻetau moʻui ʻe he poʻuli lōlō ko ē, ʻa ia ko ē naʻe hanga he folofola ʻuluaki ʻo tekeʻi. Mahuʻinga ke tau lau e folofola he ʻaho kotoa pē, tuku ke ne teke poʻuli mei heʻetau moʻui, koeʻuhi kae maamangia ʻetau moʻui. Mou sio, ʻi ai e kakai naʻa nau haʻu pē ʻo lotu, nau toe foki ʻenau tōʻonga motuʻa, ko e meʻa ē, ko ē naʻe ʻikai ke nau tukuange e folofola ʻa e ʻOtua ke ne huluhulu ʻa ʻenau loto mo ʻenau moʻui. Faifai pē ʻoku toe kāsia ʻenau moʻui ʻanautolu ʻe he poʻuli. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, hoko e folofola ko e pou tuliki ia ʻuluaki ia ʻo e siasi. Ke tau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ko ia te ne liukava ʻetau moʻui ke tau hoko ko e kakai talangofua, fie talangofua ki hotau ʻOtua. ʻEiki, tokoni mai muʻa. Ngaahi folofola ko eni kuo mau fanongo ki ai, mau kole ke ke fakamānavaʻi muʻa ʻemau ngaahi moʻui, ʻai muʻa ke kakano ʻaki ʻemau moʻui hoʻo folofola he tapa kotoa pē.